Taramaka. Besok mana kah? 225 khan. 225. Bubagrano pipeline hamamaro sin CM sarno sin kri bolno teibo kusu karon nayo sini hafang teibo edise kuno dingla thang asinan ko. Kau ni man? 225 khan. 225. Awak ni mau main ni man? Ayah, di kita ni man cinta mo? Man. Awak ni first time. Dah bubar kalau CM ni mau mana nanti rani nom song nartoran ni nom. Ibu bagra kam lo khorjang nitung hanong ai ide sitang ta yola CM hata kam khorjang nitung semutirang orang awal ngayang niri ke foto tema ngayang pa sarkar ne free ke naik sarkar jungkan la CM jungkan khorjang nitung hanong nakan siap sabdonal chairman jungkan nitung jungkan lo khorjang nitung. Awak ni 225 kan? Kona hambai, pela sekang hambai maro, sini bubagra, dari sini CM sar, dari edisi hapangno, sini 5 tarik Agustus 2025, time kan 9 tahun menzorawa, sini kelas sabzonal andaro, rabat cara bagai maka, mian sini suruh highway tiri pojonto khalai tongo, total 16 khan business rolai nai, 225 tak highway nai. Sara tongo 36,000 total lagi. Kalau logam hajak sok hajak tongo sini sar social worker sar sebut zomatia. Tapi sini madam roti bala zomatia tongo. Tapi sini logam tongo bioki zomatia. Bobo social worker na. Pero kai sok hajak sini sar kosanto sar omitab tongo. Mungkin sering haknya sering bos baru rolai tongo itu. Jadi ada siapa pangse asing. Angke na proti beneficiary wa 225 kan ke robo. Angke sodo bukang ya sing MJN ka toi bekai ro nai, angke sar bro nai, tei bera bo ro nai. Jadi ada siapa piken. Total berapa kota besi bang tu? Total 16 kan bisi bag jagna. Ini kan ke? Ini ke site bisi bag jagna. Ini Nowari bisi, Zoing bisi, Rayo bisi, tei Darjeeling bisi. Angke hakik lain nai, sing din bereng na bagai tongo atari jera sing bagai ro le total. Tin de puila balik mana? Mian sini bagai Main sini ni ke kota besi bang tu? mi abo site bisi ne bag jagna. Saya tak besi ni tini kai ni ada. Atat thang tong hata. Tei tak bagi. Tei bar bagi. Kana ron sini suruh kaje. Tani humala gari ron ni bagai problem tongo te lebar dengan problem toma ba. Sing site bisi. Ke deli no sing roi tongo ta.